Keken zij dus niet goed uit. Daar kwam de methadonebus die hen beiden overreed. De andere junks maar wachten op. Ta di come mester tanto Ata un otro Circle riba dje Koi laat. Ami semper ta na tempo, brother. Bon tardi, pardon. Sorry, mi nomber ta Robert Angela del Bicho Stichting Boli president. Ken? Robert Angela del Bicho Stichting Boli president. Ki bo kier mi brother? Ki bo kier gayo? Mi ta haya ta hopi onbeschoft di bo parti loke bo ka kabi di hasi awor ei. Mi tabata para dilanti en kruispunt i bo gewoon kaart. Mi, mi, wa, mi kiko? Mi, Kiko? Mi signal. Bo signal light, bo, bo aanrichtingswijzer. Pas e hòmber ki. Bo richtingwijzer, bo señal di auto, bo, bo links rechts. Señal, bro. Ken ta usa un señal, brother? Ken, Ki pas e brother? hòmber ki sua? Ken? Kon ki. Tur hende! Koño. E ta belangrijk ku bo ta usa señal pa bo no trese hende den tráfiko, den problema i den Bo ta peliger. binte na mi fucking kas pa bisa mi ku mi no usa un señal, brother. Ki koño pasa bo? Bo ta namorá dje of algo, gayo? Pas hende nan Echt, mi chispa. kos di hasi mi no tin echt vies ugh. Pero at least bo por duna mi un despensa. Despensa. Pas hende nan aki, Un brother. sorry. Sorry. Sorry, brother. Koño anto, brother. Pasa gai ki gayo. Wa, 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 wa. Wa, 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 wa. Awor mi a kuminsá pensa bek, mi bek ta kiko a pasa. Mi ta koriendo basilá chel chel manera un yabe sali bo sa kem kem den mi outo ante koke kuminsá pasa den mi kabesa. Ami ta artista mi ta brother, time is money mi no tin tempo pa hasi nada negoshá so mi ta riba road semper papia ku mi business clients traha beat riba road brother ke mi wak e señal mi di ke ta usa koi fuck bo señal brother ami ta asina mi ta roll si bo gusta bo laga. Despues awo mi ta yega kas ki anto bo ta para dilanti mi kas ta di marico ta kega ki Mes ku mucho muhe. Koño anto swa. Wat? Nee, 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 nee. Zo is het helemaal niet gebeurd. Ami ta kordele totalmente diferente. Ase? Mi tabata comiendo un lekkere bakkiao. Anto despues, langzamerhand, mi a sinti mi tiki vreemd. Mi buikje kuminsá hasi un tiki straño. Anto mi di, Oh, ik moet de weg op! Anto por mi ta den auto, anto por mi ta ta presa pa mi no, no bai af in het auto. Mi ta tin un kakason en en het moest gebeuren, i ba gewoon pasa. Anto awor p'esei mi ta kinan para. Echt waar. Brother, abo ki bo seti kaka brother. Mi hopi bisa bo, mi hopi bai djaki pero mi tira bo ku mi skopet i kelki brother. Paso ami ta hasi wega yu, ami ta gang, gang. Mi sa pone bo señal. Bo sa kiko brother, ami tin bai graba un videoclip awoki. So como nde, mi ta pagando hopi sèn, hopi sèn mesa, to ta crisis pa mi bai traha un clip den e kas ki awoki pa mi haya 300 views. 300 views so mi mester brother. Bo comprende? Me abo bo bai den coño, hala fi mi cas mi a polis pa abo brother. Sa caba, so ami si ta gang gang, gang gang, gong, skelki, mi ta tira bo den bo cara brother, gang. Saki ta bo señal brother, tun bo señal ki ta bo gang, gang nigga, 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 bo sa anto nigga, gas. Bisé, bisé, bisé. Ey guy, tin echt hopi issues. Ey lolo na ki ta cuenta mi reclama, si, pendejo na ey. Ey brother wara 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 mi tin un kakason kichi ora mi tene wantá laga mi bai baño un rato. Bai bai kaka bai kaka bai kaka si. Sè wa djis check djis nos a traha nos ko heavy djis laga mi nos a traha sua mi sabi guy clip.